Kasal? Ginbulagan na ngani. Ha? Ha? Ginbulagan na ngani, naghahabol-habol pa. Grabe. Balo, ha? Kun ako ginreklamo ko kasi ata ang trabaho nga lalaki. Sundalo? Sundalo nga lalaki. Mapintas talaga mga shubit nila. Perfect! Kun ako ginreklamo ni nga lalaki, basta natanggal trabaho. Hingan, malaman ni mangga nga nakukuan. Hingan. Adi, siya. Ita! Kabongga talaga. Madakmo la kay mo sa babaye, di mo.